Чӑваш Енри паллӑ ҫитӗнӳсенчен пӗри Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен, конкурссен ҫӗнтерӳҫисен шучӗ ӳсни. 2014 ҫулта Чӑваш Енри ултӑ шкул Раҫҫейре чи лайӑх 500 шкул йышне кӗме тивӗҫнӗ. Республикӑри пилӗк пӗлӳ ҫурчӗ вара чи лайӑх 200 ял шкулӗ шутланать. Ҫакӑн пек ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырмари пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул. Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗ республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре те ыр ятлӑ. Питӗр хулинче вӗсем Раҫҫейри хальхи йышши вӗрентӗвӗн малашлӑхӗ тата ҫивӗч ыйтӑвӗсем форумра лауреат ятне илнӗ. Вӗсем ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх шкулсен йышне кӗнӗ. Ҫак конкурсра Раҫҫейри 4000 шкул хутшӑннӑ, лауреат ятне вара ҫӗршӗ кӑна тивӗҫнӗ. Ҫак конкурсра хутшӑнакансем питӗ чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсем Республика Сахаран пуҫласа Мурманск облаҫӗнчен, Оренбург облаҫӗнчен тата ҫӗршывӑн пӗтӗм-пӗтӗм ытти кӗтесӗсенчен те. Эпир хамӑр ӗҫтешсемпе тӗл пулма, ҫак ҫӗршыври ытти шкул представителӗсемпе те тӗл пулса вӗсен опычне илме тата лайӑхрах ӗҫлеме май пулать пуль тесе шутлатпӑр. Хамӑр валли нумай илсе вӗренсе килтӗмӗр. Шкулта ҫитӗнекен ӑру валли тӗрлӗ енлӗ аталанмалли майсем пур. Ачасене тарӑн пӗлӳ парса ырӑ ҫынсем пулма вӗрентнипе пӗрлех пурнӑҫ ҫулӗ ҫине те тӑратаҫҫӗ. Арҫын ачасем тракторист, хӗрачасем ҫӗвӗҫ профессине алла илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче кашни ҫемьере трактор кирлӗ. Тракторсем пур, тракторсем кирлӗ, тракторсем те пур. Ҫавӑнпа та трактор вӗренни пирӗн шкулта эпӗ шутлатӑп питӗ кирлӗ япала вӑл. Раҫҫей шайӗнчи лауреат ятне тивӗҫесси пысӑк чыс. Вӑрмарти Мӑнҫырма шкулӗ ҫак ҫӗнтерӳпе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар-ха. Вӗсем ытти конкурсра та ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Лауреата илме ӑна ҫӑмӑл мар. Ӑна коллективӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени, ашшӗ-амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ачасемпе пӗрле ӗҫленинчен кӑна вӑл ҫак ҫитӗнӳ пулма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.